Bakato lo malaikat Israfil, "Ya Rasulullah, man shalla alaika asyara marratin, ana asjudu lillahi ta'ala ma arfa'u ra'si hatta yaghfirallahu lahu." Ya Rasul, siapa yang berselawat kepadamu 10 kali, aku sujud kepada Allah meminta ampunkan dosa orang tersebut. Aku tidak mengangkat kepalaku sebelum Allah mengampuni dosanya. Ambo sujuik ka Allah maminta ampunan doso urang ko. Sabalun Allah mengampuni, ambo ndak ka maangkek-angkek kapalo ambo. Tu janji malaikat Israfil. Berarti, baitu juo hewan atau binatang, kok bisa maminta kapado Allah, nyo ndak ingin manjadi hewan, ingin lo manjadi manusia. Alhamdulillah, awak lah dijadikan oleh Allah menjadi manusia. Kemudian, seluruh manusia Allah yang jadikan. Mangko di dalam kebanyakan Allah menjadikan manusia, dipiliah kito dek Allah untuak namuah datang ka masjid. Berarti awak lah manjadi pilihan Allah. Iko nan wajib kito syukuri atas nikmat nan dibarikan Allah kapado kito. Salawat dan salam kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad itu seorang nabi yang ndak ado tandingannyo. Baliau diatakkan nabi yang terakhir, penyempurnaan apo nan diperjuangkan oleh nabi-nabi sebelumnya. Kok indak sudah dek Nabi Adam, ado nabi di balakang. Ndak sudah di Nabi Nuh, ado lo nabi di balakang. Jadi, nabi nan partamo tu kok indak salasai, banyak nabi-nabi di balakang. Tapi, kalau tibo di Nabi Muhammad, wajib salasai. Karano nabi di balakangnyo ndak ado. Jadi, spesial dijadikan Allah Nabi Muhammad. Sahinggo dalam hadis kudusi, Allah berfirman, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul alam." Jikalau tidak karena engkau, kalau tidak karena engkau ya Muhammad, tidak Aku jadikan alam ini. Langit dan bumi indak ka dibuek dek Allah, andaikan tidak Muhammad. Surga neraka tidak jadi dibikin oleh Allah, andaikan tidak ada Muhammad. Jadi, seluruh jagat raya ko bautang budi ka Nabi Muhammad. Itu makonyo, sewaktu baliau lahir, dunia ko berselawat kepada Nabi. Dibawo dek Jibril ka awang-awang, berselawat sekalian buruang. Buruang tu mamintak ka Jibril, "Hai Jibril, dia kami nan mangasuah anak?" Dijawab dek Jibril, "Nan anak ko bisa gadang indak dikasuah, bisa cadiak indak diaja." Dibawo ka tangah hutan balantara, berselawat sekalian kayu-kayuan, hewan-hewan yang ada di dalam hutan balantara itu. Dibawa ke tangah padang pasir. Jangankan benda hidup, sampai-sampai benda mati kerikil-kerikil, batu-batu yang ada di padang pasir berselawat ke Nabi. Dunia berselawat ke Nabi. Itu kelebihan Nabi Muhammad. Jadi, beruntunglah kita menjadi umat Nabi. Banyak-banyak berselawat kepada Nabi. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Hari kini lah jam bara? Jam 8.30. 9.30 lewat saketek. Baa beko. Lah tinggi ka Sungai Pangana. Lah jauah-jauah. Lah mangantuak. Lah kalatiahan. Yo, kok latiah lah awak kan ndak bakarajo kini lah. Kok mangantuak, buliah lah lo. Ndak ado tagah. Payah lah awak lalok di situ, hukum di muko lai lapang kalau ndak malu. Bisa. Ndak jadi masalah. Ah, kalau mangantuak, lalok, payah, jan bakarajo. Panek baselo, maujua, sudah maujua, manyalimpuah, panek juo, basikatuang, panek juo, maujua lo baliak. Sabalun kito diujua dek urang. Kalau lah urang sato maujuan, ah, tu. Balipek tangan ka dado, ah, dado tu lai. Lai bamato ndak pandai maliek, lai batalingo ndak pandai mandanga, lai balidah ndak pandai bakato. Kok lah tibo maso itu dek awak, basiap-siaplah akan manjawab partanyaan Mungkar dan Nakir di dalam kubur. Dunsanak ndak ado, keluarga indak ado, harato ndak ado, pitih 1.000 jo ndak dibawo ka dalam kubur tu doh. Pakaian rancak ndak babawo, sipatu gagah tingga, reben baru tingga, tingga awak sabatang kara. Diadok-i Mungkar dan Nakir. Kok batua jawaban salamaik awak, kok indak tarimo cambuak Mungkar Nakir. Jangankan tubuah bantuak awak ko manarimo, andaikan Gunuang Marapi dicambuakkan ka gunuang, malatuih sabanta pun, itu kekuatan cambuak Mungkar Nakir. Kini tubuah bantuak iko nan ka manarimo. Barati ka babaliak pulang baliak ndak bisa. Lai baniaik awak ka babaliak pulang, tidak amuah. Abak aka. Iyo, babaliak. Ndak bisa. Jadi, kasudahannyo, Pak, tu mangko awak sabalun basobok nan itu, mangaji urang di musajik awak datang. Bara kaji nan ado amalkan. Kurang-kurang awak sato di bidang dunia. Nan biaso acok mangecek jo manusia, kini dialiah-aliah kecek jo Allah Ta'ala. Yang biaso ado acok manyabuik namo urang, kini namo Nabi acok disabuik. Dialiah-aliah carito. Sabab nan ka maraso-raso diri ibu bapak awak. Sabab alun ado lai urang diutus nan tukang pareso awak satiok ari, alun ado lai. Kini awak nan mamikia. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sabab kini lah masuak tahun 2023. Bararti nilai umua awak samakin lamo lah samakin bakurang. Nan tapakai samakin lamo samakin banyak. Bararti nan tingga lah mulai bakurang, nan tapakai batambah banyak. Awak dahulu ndak satuo ko bana doh. Kini lah tuo daripado dahulu. Kan iyo? Dahulu jangankan bajalan, balari jo ndak sasak angok doh. Kini bajalan sajo lah batambah angok jo muncuang ge kalua. Itu tando Allah maagiah aba-aba ka dakek awak. Maagiah aba-aba. Jadi, batambah lamo umua dunia, samakin dakek kamatian jo awak. Jadi, nan paralu nan kito pelok, yaitunyo tigo. Lah, alah bajalannyo. Jan acok lah. Kalau ilia mudiak jo karajo, ndak jadi mangaji. Lah. Ha. Ndak buliah acok-acok lah ilia mudiak di muko lah. Lah, taruih. Ha. Jadi, partamo, bahubuang dengan Allah, solat. Bahubuang jo Nabi, selawat. Bahubuang jo manusia, silat. Jadi, solat, salawat, silat. Jo Allah, solat. Kalau ndak sumbayang kito lai, mako putuih hubungan jo Allah. Nabi setelah diangkek menjadi Habibullah, engkau ambo angkek menjadi kekasih. Tapi setiap kekasih pasti ado cendera mata. Ado hubungan kito, atau sumbayang. Apabilo engkau tidak sembahyang lagi, berarti putuslah hubungan antara engkau dengan aku. Kalau hubungan sudah putus, berarti batal engkau menjadi kekasihku. Jadi, kalau ingin pulo menjadi kekasih Allah, hubungan awak dengan Allah tu sumbayang. Tu hubungan. Elok sumbayang samaso kini, sabalun kuya lutuik jo kaki. Sumbayang itu ringan sakali, indak sabarek mamikua goni. Kalau lah tuo mulai sumbayang, lutuik lah guyah, pinggang lah tagang. Di bawah rukuak raso ka takongkang, di bawah sujuik namuah tunggang langgang. Saminggu sudah itu, kanai sumbayangan urang. Sumbayang. Dan sumbayang ko makrifat nan paliang tinggi. Ndak ado makrifat yang paliang tinggi dari sumbayang. Sabab sumbayang ko apo? Mamutuihkan hubungan dengan makhluk, samato-mato hadir jo Allah Ta'ala. Tu nan sumbayang. Kok tadi bacarito jo urang, putuihkan carito. Kalau dalam sumbayang. Awak biaso diimbau dek urang manjawek, indak manjawek awak lai kalau dalam sumbayang. Biaso tamu datang disosong, kini indak manyosong tamu lai kalau dalam sumbayang. Biaso salam dijawab, kini indak dijawab lai kalau dalam sumbayang. Pokoknyo sumbayang tu hijratun minal akwan ilal mukawwin. Pindah daripada alam kepada Allah yang menjadikan alam. Jadi, putuihkan hubungan dengan makhluk Allah. Tu mako sampai Nabi mangecek, "As-salatu mi'rajul mu'minin." Sumbayang itu mi'raj orang baiman. Sabalum kito mangaji khusyuk, kito kaji dulu. Kategori dalam sumbayang ado ampek. Nan partamo nan disambah, nan kaduo nan manyambah, nan katigo tampek manyambah, nan kaampek nan dipasambahan. Nan disambah itu zat yang bernamo Allah atau bernama wujud muhad. Ado sabato-bato. Adonyo baa? Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu. Awal Allah, akhir Allah, zahir Allah, batin Allah. Tu nan disambah. Nan zat Allah, laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Allah bersifat mukhalafatu lil hawadis. Tu nan disambah. Manyo nan zat Allah maliputi sakalian alam, mampanuahi sakalian runggu, dakek ndak basentuh, jauah ndak baantaro. Tu nan disambah. Berarti tantang awak ado, ado, tapi bukan awak nan Allah. Kemudian nan kaduo, nan manyambah. Nan manyambah si wujud am, yaitunyo sifat Allah nan tajali di diri awak. Tu nan manyambah. Berarti, di ma tampek manyambah, di sinan urang nan disambah. Berarti kesimpulannyo, az-zatu wa sifatu wahid. Zat dan sifat adolah ciek. Ndak mungkin garam jo masin dipisahkan. Ndak mungkin lado jo padeh dipisahkan. Ndak mungkin gulo jo manih dipisahkan. Kalau lah di situ sifat, lah di sinan zat. Jadi, di ma tampek manyambah, di situ zat nan disambah. Berarti awak ndak paralu mamikia nan lain. Hanyo tingga, "Man arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu." Siapa yang kenal akan napasnya, dia kenal akan Tuhannya. Lai tahu diri kalua masuak, wah, tahu awak. Tu. Kemudian tampek manyambah tu nan sabana diri. Ado urang mambaco a'yan sabitah. Ado urang mambaco tubuah nan aluih. Ado urang mambaco tubuah nan batin. Ado urang mambaco insan hakiki. Ado juo urang mambaco nan sabana diri. Tasarah, namonyo banyak, tapi nan barangnyo itu sajo. Ma nan sabana diri, putiah jaraniah aluih, ilang gumilang tarang binarang, nan ka kumbali kapado Nur Muhammad. Ah, itu tampek. Tampek manyambah. Nan dipasambahan tubuah nan kasa. Barati nan tubuah ko bukan manyambah, tapi dipersembahkan. Kenapa? Karano awak ko mati. Api, angin, aia, tanah, ndak ado manyambah ka ampek. Api sakalian darah, angin sakalian urek, aia sakalian tulang, tanah dagiang nan kulik. Mati ka ampek-ampek. Jadi, barang mati ko ndak bisa manyambah doh. Bisa apo? Dipersembahkan. Disuruah rukuak, rukuak. Disuruah tagak, tagak. Disuruah sujud, sujud. Caliaklah kue dipersembahan. Kok dimakan dek urang, tamakan. Kok dipotong, tapotong. Kok digeser ka kiri, tageser. Digeser ka kanan, kanan. Nyo ndak ado pandai manga-manga doh, sabab nyo mati. Jadi, tubuah ko mati. Oh, kini lai pandai manga pandai awak. Oh, pandai mangecek, Allah nan punyo kalam. Ma awak. Oh, inyo pandai maliek, Allah nan punyo basar. Ma awak. Oh, inyo pandai mandanga, Allah nan punyo sama. Lai bakudaraik, Allah nan punyo kudaraik. Ma nan punyo awak. Jadi, kalau dipersembahan ko, ndak pandai manga-manga. Mukasuik apo? Nan kasa dijadikan nan aluih. Nan kasa dijadikan nan aluih ko baa? Bukan saruang dimasuakkan, bukan pisau masuak saruang, tapi saruang masuak pisau. Barati kalau lah manjadi nan batin, barati tingga tigo lai. Tampek manyambah. Yang tampek ko pun alah lanyap pulo dek karano manyambah. Tingga duo lai. Ciek nan manyambah, ciek nan disambah. Kiro nan manyambah sipaik nan disambah zat, sia nan manyambah itu juo nan disambah. Barati baa? Carilah aku, kata Allah, mencari aku dengan aku, aku menyembah aku. Ah, jadi awak ko manga? Sekedar disuruah dek Allah. Sumbayang, sumbayang. Ai ko hubungan kito dengan Allah. Jadi, kalau ndak sumbayang kito seorang manusia, mako putuihlah hubungan kito dengan Allah. Kalau lah putuih hubungan di ateh dunia, nanti di ari kiamat ndak tahu Allah di awak. Kalau ndak tantu Allah di awak, basiap-siaplah dengan Bismillahirrahmanirrahim untuak masuak ka dalam narako jahanam. Yo, dibaco bismillah. Bismillah, anda katakan, masuak narako jahanam tu. Ah. Jadi itu, kok sumbayang sia awak gagah, tidak ado kecek anak. Sayang si orang tampan, tak mau sembahyang. Nabi Yusuf tampan, tetap mau sembahyang. Nabi Yusuf tampan, tetap mau sembahyang. Baa gagah Nabi Yusuf? Ha? Anak gadis Mesir mangubak marpalam. Sadang mangubak, kecek Zulaikha, "Ukhruj ya Yusuf, kalua Yusuf." Sudah kalua, mancaliak ka Nabi Yusuf sadonyo. Sadang mancaliak talapeh marpalam, ndak tantu marpalam ko lapeh. Mangubak taruih tibo ka tangan, bacaliak do Nabi Yusuf, indak taraso sakiknyo. Tibo di tulang, batu kareh dah marpalam, wah, keceknyo. Bacaliak je Nabi Yusuf, kiro lah putuih tangan, sakik ndak taraso doh mancaliak Nabi Yusuf. Lah tangah tu gagah Nabi Yusuf, nan sumbayang ndak panah tingga. Lah, ko lah jaleh bantuaknyo takah lapek kareh, dicontoh be dek ayam jantan. Alah pandai lo maningga sumbayang. Lai tau dek lapek kareh. Adi contoh dek ayam jantan, baa tu eh? Balubang-lubang. Takah tu bantuak muko eh. Alah pandai lo maningga sumbayang. Nabi Yusuf nan gagah, ndak ado sumbayang. Oh, kayo, Pak. Sayang si orang kaya, tak mau sembahyang. Nabi Sulaiman kaya, tetap mau sembahyang. Nabi Sulaiman kaya, tetap mau sembahyang. Baa kayo Nabi Sulaiman? Urang rumahnyo 1000. Satiok urang rumah, inyo buekkan tampek tidua dari ameh. Awak sorang urang rumah, manga tampek tidua cincin je. Kadang-kadang dak baameh. Kan iyo dah? Antiang tu kadang-kadang iko nan tingga, iko duo tu. Lah pandai lo maningga sumbayang, ndak tahu diuntuang. Nabi Sulaiman galanyo Rajo Sulaiman. Urang rumah 1000, merdeka 300, budak 700. Bini Nabi Sulaiman kasadonyo. Ado salah satu tu ratu, namonyo Ratu Bulkis. Ratu Bulkis ko istananyo hebat. Mangirim surek Nabi Sulaiman ka Ratu Bulkis. Sia tukang anta surek tu? Buruang. Sia namo buruangnyo? Buruang hudhuda. Ditulih dek Nabi Sulaiman, "Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin." Nyo puta, imbau buruang hudhuda, abalah tali bawah buruang tu, anta ka Ratu Bulkis. Tu kasaktian Nabi Sulaiman, tukang anta surek, eh. Pesawat tanpa pakai minyak. Kelihatan? Ya, sampai Ratu Bulkis manjadi istrinya. Jadi, kok ado lo awak mambuek-buek surek, Pak. Ya, kok ado juo lah. Ha, supayo ditarimo awak dek urang. Katakan tu, ditulih dulu iko. Innahu min Sulaiman ko. Baa caro manulih, eh? Katanyo ka buek surat kaluar tu. Paling panjang juo umua sehat badan. Indak ditulih jo dawek pena, ado lo panulih, eh. Baa caro manulih, eh? Insya Allah, mudah-mudahan. Lamaran karajo. Kan banyak anak, tu anak tes sagalo macam, baa supayo tes ko ditarimo. Ndak paralu kito mamintak kin kamari doh, Pak. Kito ado batuhan. Kito ado mangaji. Atu pakai suwek Nabi Sulaiman ka Ratu Balkis. Ih, jadi tulun ditulih dek ka urang tu. Apo kini ko tambah ditulak awak tu ko. Inyo ado caro, eh. Caro tu tantu basewo mangaji, eh. Samantaro awak kini duduak di ateh kurisi, maunjuak lo ka bawah. Kurang barakaik, eh. Nah, kan barakaik kurang, Pak. Nah, itu, tapi kalau mau coba saya, eh. Itu Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman. Kironyo, Nabi Sulaiman ko ado salah surang istrinyo sadang hamil. Tapi kahandaknyo ndak tangguang doh, madu nan indak dimasak. No lah jaleh madu pi indak dimasak. Tantu nan ado madu labahnyo. Kan iyo? Jadi, dicari dek Nabi Sulaiman basobok labah. Lai ado madu labah? Ndak. Kami bisa mambuek madu. Jadi, tapi izinan kami mambuek sarang di bawah tampek tidua urang rumah angkau tu. Kecek Nabi Sulaiman, jadi, samaso itu labah alun ado sangek lai. Labah alun ado sangek lai. Samo taka biaso jo langau. Mambuek sarang di bawah. Lalu 2 bulan mangadu labah ko ka Nabi Sulaiman. Ndak amuah dapek-dapek madu doh, Rajo. Baa mangko ndak dapek, urang rumah angkau rasah jo tidua. Pas kami mambuek sarang, ayo lai bo jo tidua, singgo tacapak lo kami. Urang hamil tantu baputa-puta, panek kamari, panek kamari, kan iyo nak. Iyo, bapak nak bacubo tantu iyo. Tu mah ibu-ibu nak bacubo, ah. Iyo, bana iyo-iyo keceknyo kan. Kasudahannyo, malapor labah ka Nabi Sulaiman. Kecek Nabi Sulaiman, "Kalau payah kalian basarang di ma lai, izinkan kami basarang di teras istana engkau." Mambuek saranglah di teras istana. Mambuek sarang di sinan. Lah 2 bulan, indak juo ado dapek madu lah. Aku urang rumah lah tambah gadang. Sudah dari amil 3 bulan. Tu lah tambah juo gadang, eh. Mangadu lo labah ko ka Nabi Sulaiman. Kami indak bisa mambuek madu doh. Batua, kami digaduah juo dek urang. Satiok lalu urang kami nyo gaduah. Satiok lalu urang kami nyo gaduah. Karano itulah, mako diagiahlah labah ko basinjato dek Nabi Sulaiman. Nah, diagiah basinjato condong partamo, bakabekkan pinjaik. Bakabekkan pinjaik ka labah ko, pangabekannyo banang tigo ragam. Banang tigo ragam. Lah tu mangko dicaliak, ndak ado labah ko balang-balang. Ado bantuak kuniang, ado bantuak itam, kan iyo? Itu banang tigo ragam Nabi Sulaiman. Bakabek pinjaik. Jadi, ndak bara lamo, urang pulo mangadu ka Nabi Sulaiman lai. Kalau tadi labah, kalau kini, urang pulo lah mangadu lai. Anu inyo kaduan, ya Rajo Sulaiman, sajak labah diagiah basinjato, lah banyak urang nan mati disangeknyo. Mulai ka lalu jo urang, nyo gigik, mati. Pokok sakanai sangeknyo, mati. Karano banyak urang nan mati, mangko ditukalah sangek labah ko dek Nabi Sulaiman. Atukanyo, inyo tanggaan Dijaik, inyo ganti jo bulu kakinyo. Nyo cabuik bulu kakinyo, anyo latakan ka dakek ujuang labah tu, tetap banang tigo ragam ko pangamen. Sampai kini, lai dicotok juo urang, tapi ndak mamatian doh. Nan nyo tetap biso. Jadi kok batanyo urang, labah ko dasarnyo dari dima sangeknyo ko? Dari bulu kaki Nabi Sulaiman. Baa mangko kuniang-kuniang bantuak paruiknyo, ai ko nan dikabek jo banang tigo ragam dek Nabi Sulaiman. Dapek juo mambuek sarang, mangko buliah juo urang rumah ko maminum madu ndak dimasak. Tu kahebat Nabi Sulaiman, nan sumbayang ndak panah tingga. Alai, kalau baliau Nabi Sulaiman ko memang batuah, kendaraannyo angin, ndak ado pakai biaya. Angin bisa nyo suruah, nyo sarayo. Tu kelebihannyo, sumbayang ndak panah tingga. Nabi Sulaiman. Kalau kelebihannyo, panah suatu kali, seekor kijang rindu ingin basobok jo Nabi Sulaiman, tapi ndak oto kijang doh. Kijang di dalam limau bajalan ka istana. Jadi Rajo Sulaiman ko prajuritnyo ndak manusia ajo doh, hewan tibo ka istana. Jadi pas kijang tibo ka istana, nyo tanyo kijang ko dek Nabi Sulaiman, "Kijang, iyo, manga angkau kamari?" "Ambo taragak jo angkau, Rajo Sulaiman. Ambo rindu ka angkau. Tu mangko ambo pai ka istana." Inyo uruiklah kuduak kijang ko tigo kali. Langsuang harum baun kijang ko tanpa mandi. Ndak ado pakai mandi, tapi baunnyo wangi. Kijang pas pulang, basuo jo kambiang. Kambiang batanyo ka kijang, "Kijang, iyo, baa mangko saharum ko nan angkau?" "Karano kuduak ambo diuruik dek Rajo Sulaiman. Ko ambo pai pulo ka istananyo, ambo mamintak uruik lo, supayo harum lo ambo nan," kecek kambiang. "Pailah," kecek kijang. Pailah kambiang ka istana. "Manga angkau kamari, Biang?" "Ambo mintak uruik supayo harum." Jadi, diuruik lo Nabi Sulaiman. Pulang kambiang ko, bato busuak jo. Indak harum doh. Dicari kijang ko dek kambiang. "Jang! Kijang ko panggilan, eh? Jang." Jan tasingguang lo. Jang kamu jan tasingguang lo. Ko kan panggilan kijang sajo. Ko maaf jo, lah. "Jang, yo. Angkau ka diuruik harum. Batu tibo di ambo ka diuruik angik je deh. Padahal tampek bauruik samo, urang nan mauruik samo, tangan nan mauruik samo, samo tigo kali lo uruik eh. Batu angkau harum, ambo indak." Dijawab dek kijang, "Niaik bauruik babeda." Tamanuang kambiang. "Ambo pai ka istana bukan mamintak harum, bukan mamintak uruik. Ambo ka istana karena rindu kepada Raja Sulaiman. Itu ambo pai. Karano rindu tu lah, inyo belai ambo dengan belaian kasih sayang. Tu mangko harum. Kalau kau pai tadi, baa? Ambo ndak rindu ka Nabi Sulaiman tu lah. Makanya, Ambo yo mamintak aruh, barati niaik angkau lah salah. Alah. Jadi, kalau ndak ingin awak ko, ko isi ko. Ko infak sadakah awak aruh ditarimo dek Allah, tolong paruwi niaik. Yo, Pak. Ko mah contoh kambiang lah kadai ciek. Ha. Paelok. Tu kalabiahan Nabi Sulaiman. Ndak amuah maningga Sulaiman. Ado di paga. Ambo rancak. Caliak. Sayang si orang cantik, tak mau sembahyang. Siti Fatimah cantik, tetap mau sembahyang. Siti Fatimah cantik, tetap mau sembahyang. Fatimah salah satu ratu yang tercantik di dunia. Nan sumbayang nyo ndak ado tingga. Jadi, kalau kito kana diri kito bopak, nanti di ari kiamat tu, seluruh urang nan ka masuak narako manuntuik ka Tuhan. Bara nan manuntuik? Urang kayo, urang bansaik, urang gagah, ndak bisa sumbayang ka masuak narako manuntuik. Dahulu urang kayo, ambo ndak dapek baibadah jo Tuhan, karano banyak arato nan ambo paliaro, sainggo dek kayo ambo ndak dapek baibadaik. Oh, takaton, diimbau dek Nabi Rajo Sulaiman. Nabi Sulaiman, siko dulu, cubo angkau tandingi manusia. Katonyo, "Abah kayo angkau Nabi Sulaiman, ambo manyambuik Ratu Bulkis, ambo buek jambatan dari ameh. Bini ambo 1000, tampek tiduanyo ameh." Eh, talok dek kau. Oh, ambo yo ndak ado takah tu doh, ah. Kasudahnyo, bah. Itulah temu urang ko dikumpulkan ka narako. Tibo urang bansaik. Awak latiah dek bansaik nyo, ya Allah. Dek bansaik awak ndak bisa baibadah doh. Oh, takaton, yo. Imbau Nabi Musa. Nabi Isa. Isa siko dulu. Ko urang ko mangko bansaik angkau baa? Ditanyo dek Nabi Isa, "Angkau lai bainduak?" "Lai." "Ayah lai?" "Lai." "Ambo dek bansaik ambo jo ayah-ayah ambo ndak ado. Ndak ado satampok jo tanah di bumi ko nan ambo tingga, karano paninggalan ayah ambo ndak ado. Ambo bana nak pakai ayah." Bara bansaiknyo, kasudahnyo ditolak dek Allah Taala. Adi bau budak, amba sahaya, ndak dapek ambo baibadaik karano budak, imbau lo Nabi Yusuf. Bara lo jadi budak salamo jo Kadir Aziz. Dan bara lo lamonyo di dalam pinjaro, tetap jo Nabi Yusuf baibadah. Jadi, siapapun awak, jan cubo-cubo manutuik Allah Taala nanti. Allah telah mangasiangkan nan ka lawan awak nanti di ari kiamat tu. Aman, ndak bisa mangapakan. Jadi, kalau bahubuang dengan Allah, solat, sumbayang awak. Karano sumbayang tu jo awak, hubuangannyo sangaik dakek. Ai ko. Kemudian, jo Nabi, namonyo selawat. Jo Allah, solat, jo Nabi, selawat. Jadi, kalau iyo sayang Nabi jo awak, ingin mandapek syafaat, banyak-banyak awak basalawaik. Awak rancana iyo ka sato masuak sarugo. Iyo rancana. Narako indak dek awak doh. Sarugo iyo. Sadonyo. Ndak ado surang ge ka masuak narako, Bang. Ka masuak sarugo jo rancana sadonyo. Walaupun tingga sumbayang. Jadi, bahubuang jo Nabi, selawat, berselawat awak. Awak sadang di dapua mamasak samba, daripado duduak bamanuang baco salawat. Sallallahu ala nabi, sallallahu ala rasul, sallallahu ala habibi Muhammad afdalir rusul. Diri awak tahibur, pahalo dapek. Kalau pakaro salawat, Nabi pernah mangecek, "Atani Jibrilu wa Mikailu wa Israfilu wa Izrailu alaihimussalatu wassalam." Kecek Nabi, dah datang kapado ambo sekaligus malaikat nan barampek. Sekaligus tibonyo Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, kaampek-ampeknyo tu serentak datang ka rumah ambo, nan kecek Nabi. Manganyo datang? Mangecekan kapado Nabi. Apo nan inyo kecekan? Yang partamo, malaikat Jibril. Apo nan kecek Jibril? "Ya Rasulullah, man shalla alaika asyara marratin, ana akhuzu biyadihi wa umirruhu ala sirat." Hei Rasul, siapo nan bersalawat kapado engkau 10 kali dalam satu hari, ambo pegang tangannyo, ambo bimbing inyo sewaktu menempuh jimbatan Siratal Mustaqim. Cubo ya. Di dalam riwayat lain, jimbatan Siratal Mustaqim lebih kecil daripada rambut, lebih tajam daripada pedang. Di bawah mengejolak neraka Jahanam. Mendaki 1000 tahun, mendatar 1000 tahun, menurun 1000 tahun. Kalau menurut logika, ndak ka pandai kito maniti doh. Iyo tu, ndak ka pandai. Bertanyo sahabat kapado Nabi, "Ya Rasulullah, ado ndak bapaga jimbatan Siratal Mustaqim tu?" "Indak ado doh, wahai sahabat. Malahan narako tu naiak ka ateh, mancangkuak-cangkuak bantuak mato panciang. Sia nan inyo cangkuak? Urang maniti di ateh jimbatan ko tadi." Cubo ya, di waktu itulah berjanji malaikat Jibril, "Siapa yang bersalawat kepadamu 10 kali dalam satu hari, aku jemput dia, aku bimbing tangannya sewaktu menempuh jimbatan Siratal Mustaqim." Bajanji malaikat Jibril, nan ka mambimbing kito. Bah. Iyo, udah baik tak? Iyo. Salawat paling kurang 10 kali dalam sahari. Tapi indak termasuk salawat dalam sumbayang, bah. Di luar sumbayang. Kemudian langsung lo mangecek malaikat Mikail. Sudah Jibril, Mikail. Apo kato Mikail? "Ya Rasulullah, man shalla alaika asyara marratin, ana asqihi min haudika." Ya Rasul, siapa yang bersalawat kepadamu 10 kali dalam satu hari, aku beri dia minuman dari telaga engkau di padang mahsyar. Namonyo Telaga Al-Kautsar. Kalau dahago di padang mahsyar bukan main, Bapak. Dalam kaji basobok, andaikan diliek aia lauik, ditambah salauik lai, raso kurang jo raso ka diminum. Takah tu dahago padang mahsyar. Di waktu itulah dipilih oleh Allah orang yang bersalawat kepada Nabi paling kurang 10 kali sehari. Orang itulah yang diberi minum oleh malaikat Mikail dari telaga Al-Kautsar. Kalau lah dapek Talago Kausar, mako sajuak kiro-kiro ndak ado taraso auih di awak. Dalam riwayat lain, haram hukumnyo tubuah manusia meminum telaga Al-Kausar kalau namanya tidak ada di dalam surga. Jadi, kok lah dapek di awak minum, bararti catatan namo awak lah ado di dalam sarugo. Alatnyo apo? Salawat kapado Nabi. Duo lah. Kemudian, bakato lo malaikat Israfil, "Ya Rasulullah, man shalla alaika asyara marratin, ana asjudu lillahi ta'ala ma arfa'u ra'si hatta yaghfirallahu lahu." Ya Rasul, siapa yang berselawat kepadamu 10 kali, aku sujud kepada Allah meminta ampunkan dosa orang tersebut. Aku tidak mengangkat kepalaku sebelum Allah mengampuni dosanya. Ambo sujuik ka Allah, maminta ampunan doso urang ko. Sabalun Allah mengampuni, ambo ndak ka maangkek-angkek kapalo ambo. Tu janji malaikat Israfil. Berarti orang yang bersalawat ko, dosanya telah diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu kalabiahan. Iko baa kalabiahan Nabi sabananyo. Tu Nabi. Wajar Nabi Musa mangecek. Wakatu batamu jo Nabi di langik nan kaanam. A kecek Nabi Musa, "Ya Muhammad, andaikan aku boleh menjadi umatmu, biarkan aku dipecat menjadi nabi. Ndak usah juo ambo nabi, kok lai buliah manjadi umat engkau." Mamintak Nabi Musa. Alah Nabi, Pak, lah dijamin masuak sarugo, ingin dipecat, kok lai dapek manjadi umat Nabi Muhammad. Sabab umat Nabi ko memang lah dijamin. Baruntuang awak manjadi umat Nabi Muhammad. Baruntuang awak. Pilah jaleh. Kalau Nabi ko ka kito sampai manangih, Nabi rindu ka kito. Sampai manangih. Ya ikhwani, ya ikhwani, wahai saudaraku. Mato kalua. Di muko sahabat banyak. Wahai saudaraku, manangih Nabi. Dek Nabi manangih, sahabat samakin mandakek ka Nabi. Tambah dakek sahabat, Nabi tambah manangih. Ya ikhwani, wahai saudaraku. Ado kecek sahabat, "Ya Rasulullah, mako mah kami lah di muko Angkau. Batua Angkau manangih jo baru?" Wahai sahabatku, yang aku rindukan sekarang ini adalah saudaraku yang tidak terbendungi air mataku keluar karena rindu kepada saudaraku. Jadi kami ini bukan saudaramu, ya Rasulullah, bukan. Kalian ini adalah sahabatku. Jadi saudaramu itu siapa, ya Rasulullah? Saudaraku itu adalah man lam yarani wa amana bi. Orang yang tidak pernah melihat wajahku, tapi dia beriman kepadaku. Mereka sahabat. Pernah awak mancaliak wajah Nabi? Pernah Nabi pai caramah kamari? Pernah kito mandanga suaro Nabi? Beriman ndak kito ka Nabi? Bararti awak ko lah yang mambuek Nabi manangih, yang dirindukan dek Nabi Muhammad. Ko batua urang. Apo? Malahan dalam hadis lain Nabi mangatakan, "Tuba liman yarani wa amana bi. Wa tuba, summa tuba, summa tuba liman lam yarani wa amana bi." Beruntunglah orang yang melihat wajahku, kemudian dia beriman kepadaku. Tapi lebih beruntung, beruntung, beruntung lagi orang yang tidak pernah melihat wajahku, tapi dia beriman kepadaku. Sahabat Nabi, basuo jo Nabi, sakali baruntuang kecek Nabi nyo, Bu. Awak nan jauah dari Nabi, tigo kali Nabi manyabuik baruntuang. Di riwayat yang lain, sahabat batanyo ka Nabi, "Ya Rasul, saudaramu itu tempatnya nanti di mana?" "Di surga, wahai sahabatku." "Mana yang duluan mereka masuk surga dari kami?" "Lebih duluan mereka." "Kok dulu mereka?" "Kami ini bertemu denganmu, ya Rasulullah, berjamaah denganmu, ikut berjihad denganmu, berjuang denganmu, mengaji langsung denganmu, sedangkan mereka sudah jauh darimu. Kok dulu urang tu masuak sarugo dari kami?" Justru karena itulah, wahai sahabat, kalian wajar beriman kepada aku, karena kalian langsung bertemu dengan aku, melihat mukjizat Allah yang ada di dalam diriku, langsung mendengar suaraku. Wajar kalian beriman kepadaku. Sedangkan mereka sudah jauh dariku, jauh dari syiarku, tipu daya lebih berat mereka dari kalian, tapi mereka tetap beriman kepadaku. Justru karena itulah lebih dulu mereka masuk surga ketimbang daripada kalian. Bara perjuangan Nabi ko untuk Allah. Apa ya? Awak ko dulu nan dicari dek Nabi. Indak sahabat tu dulu doh, umatnyo ko. Ah, tu. Kemudian, barulah sayang Nabi ka awak. Satiok Nabi ado ciek doa yang mustajab. Seluruh nabi-nabi lah nyo baco doa tu di dunia, kecuali Nabi Muhammad. Tangga gigi Nabi di perperangan Badar, yang doa ko ndak jo dibaco dek Nabi. Luko pipi Nabi di perperangan Uhud, nan doa iko indak jo dibaco. Sampai-sampai di Taif, Nabi dilempar dengan batu, badarah tubuah Nabi, sampai maleleh darah ka tumik, nan ciek doa ko ndak jo dibaco. Datang malaikat Jibril, "Ya Muhammad, engkau kan ada doa yang mustajab. Tolong engkau baca, ya Muhammad, aku balikan nagari Taif." Ambo balian nagari Taif ko, ambo bawo ka langik, ambo hantamkan balian ka bumi, tukar lagi umat yang baru. Tolong kamu baca, ya Muhammad. "Tidak, ya Jibril." "Tapi engkau sudah memandikan darah, walaupun mati, doa ini tidak bakal aku baca." "Kenapa tidak kamu baca, ya Muhammad?" "Sengaja doa ini aku simpan." "Untuk apa?" "Untuk umatku nanti di hari kiamat, supaya mereka banyak masuk ke dalam surga." Ambo simpan doa. Kalau ambo sakik, ambo sorang nan manangguangnyo, Jibril. Kalau ambo ka digado jo batu, ambo sorang nan manangguang. Kalau ambo yang berdarah, ayo ambo sorang nan manangguang. Silakanlah ambo menderita, asalkan umatku bahagia. Tu mako Nabi tu istimewa. Tu Nabi Muhammad. Bah. Ambo awam ka Nabi. Ko lah banyak tu nan mangaku jadi Nabi. Ha. Ahmad Musaddiq mangaku manjadi Nabi, dapek wahyu di Bogor. Di Bogor dapek wahyu, mangaku lo jadi Nabi. Ko ado lo di Jawa agamo baru, Jasun. Jawa Sunda. Diangkek manjadi Nabi Tugimin. Tugimin manjadi Nabi, baa lo lah buliah basalawat ka Tugimin. Ya Habibi, ya Tugimin. Tempang jo bunyi. Ambo manga manjadi Nabi, anak ge lah mati, anak ge namo Tugimin. Apa yang? Akun Nabi Muhammad. Jadi, malaikat Mikail, Israfil mangecek, "Ambo sujud kepada Allah, tidak akan aku angkat kepalaku sebelum Allah mengampuni dosa orang yang bersalawat kepadamu, ya Muhammad." Terakhir, mangecek lo malaikat Israil. Yo samo datang ka ampeknyo. Anu kecek Israil, "Ya Rasulullah, man shalla alaika asyara marratin, ana aqbidu ruhahu, kama qabadtu arwahal anbiya'i alaihimus salatu wassalam." Siapa yang bersalawat kepadamu 10 kali, aku cabut nyawanya seperti mencabut nyawa para nabi dan rasul. Inyo ndak nabi bagai, rasul pun indak, tapi bahasa yang ambo takah mancabuik nyawa engkau, seperti itulah sayang ambo mancabuik nyawanyo nanti. Cubo bayangkan. Awak ndak ado rasul, awak ndak ado nabi, tapi malaikat Israil lah mangecek. Jo kasih sayang ambo cabuik nyawa nanti. Baa ambo sayang kapado nabi dan rasul, takah tu sayang ambo mancabuik nyawanyo nanti. Tapi saraiknyo Muhammad, namuah basalawat ka engkau 10 kali sahari. Tu kalabiahan Nabi. Bah, payah mati deh. Ya. Kalau ndak payah mati, jan basalawat awak. Sabab lah sudah ni, Ibu. Kalau ndak susah, berarti ndak salah. Kalau indak ingin masuak sarugo, narako lah sudah. Indak masuak narako, sarugo pun alah. Nyo ndak ado nan dibuek baru doh. Tampek awak ko lah disiang. Nyo ndak lo ado punah-punah, ndak lo ado buruak-buruak doh. Lah tasiang. Jadi, sia nan ka masuak sarugo, pailah. Sia nan ka masuak narako, pailah. Supir lah disiang lo, kalau narako, Abu Jahal namo supir e. Kalau sarugo, Muhammad namo e. Tukang jua karcis e, alah ado lo. Iyo toh? Kalau pai ka musajik, ako karcis ka naiak ka oto Muhammad. Ko di musajik tapek. Ado pulo karcis untuak Abu Jahal, cari artis, latakan pentas, suruah manari mambuka aurai, alah pialo jo minum tuak jo bir tibo di bawah. Atau karcis naiak oto Abu Jahal. Ha, ado lo tuanku e, tuanku organ namo e. Ha, ado lo. Kalau kini ko, Pak Bu, tuanku surau lah kalah dek tuanku organ. Bakalah, kalau tuanku organ, alun tibo tuanku e, Pak, lah 200 jamaah lalu. Yo toh? Indak bisa duduak bagai takah siko doh, tagak di ateh tanah, ditunggu e tu. Cubo ya. Indak sajam 2 jam tuanku tu mangaji di ateh pentas doh. Alah lewat tangah malam, nan jamaah batambah samangaik, ya. Nan biaso nak manari, kini juo tuo-tuo ge manari. Manari. Atun kalau tuanku organ. Kalau tuanku musajik, lah latiah manunggu sajak sajo, anak jamaah dulu tibo lai. Kumalah manjadi tuanku. Tapi dah baa lah, oto lain nan ditompang, oto Muhammad. Ndak oto Abu Jahal nan ditompang dah. Ah, jadi lah sudah jo sadonyo. Kalau ndak ingin awak mambali karcis, naiak oto nan disupir oleh Abu Jahal, bueklah karajo Yahudi tu. Kadang-kadang ndak tahu dek malu. Nagari baadaik, baundang artis auraik babukak. Kadang-kadang manari indak ado, seolah-olah aka lah ilang. Di ma lataknyo gadang mamak? Di ma lataknyo kampuang bapauni? Di ma lataknyo ipa bisan? Di ma sagan ka mamak adaik mamak sarak? Di sikolah rusak adaik Minang, kalau ndak tahu baa nan Minang. Bulek bananiang buah nipah, bulek nan indak bapasagi, dicaliak lipek indak barubah, kok dikambang lah tambuak tiok pagi. Lah parah. Jadi, tolonglah hati-hati, ibu bapak. Kalau ingin salamaik nagari awak, tolong jauhkan daripado hal yang demikian. Yang paling bahaya, Ambo caliak dalam sacaro adat di Lubuak Aluang. Awalnyo Pak rancak, namonyo alek nagari. Diadokan Ulu Ambek, rancak. Diadokan Randai Tanah di Minang, rancak. Diadokan Silek Tuo, rancak. Tapi ujuang-ujuang beko ditutuik dengan, di siko punah. Diadokan orgen, mako datanglah urang dari penjuru Pakasinan. Kadang-kadang datangnyo maimbau setan ubilih jo babuek doso. Minum tuak sagalo macam, manari indak babeda laki-laki jo padusi. Alah tatumpuak bala beko di kampuang awak, nan urang tadi pai ka kampuang sorang-sorang lai. Tangguanglah azab ko di awak. Nyo pai ka rumah lai. Samuanyo mambao balanyo. Lah bala lah tibo, nyo pulang lai. Ah, tangguanglah azab dek masarakaik nan ado di situ. Nan tukang mambao bala tadi, nan artis, pai pulang. Nan urang nan maminum tuak sagalo macam tadi, lah pai lo ka kampuang tu, sia nan manunggu. Nan maraso sia. Ko jadi, kalau kito ka mambuek, tolong dipikia, tolong dicaliak. Jago adaik, jago agamo. Ambo maaf, ibu bapak, kadang-kadang manghadiri alek, acok bakirim. Atau sudah tibo di sinan, ambo agiah salam, ambo pai. Indak tahan ambo mancaliak caro urang tu, ibu bapak. Ambo ndak malu ka urang lain mancaliak urang bajoget tu doh. Ka diri ambo sandiri malu ambo. Lah saba singkek, joget ndak senonohnyo, samantaro awak ulama. Barati ndak lama. Beko lah disarak jo adaik nyo lah banyak lah. Ai ko nan mamunahkan. Mamunahkan para generasi, dan ikolah karcis oto nan dibawo dek Abu Jahal tadi. Nan paliang parah lo, ibu-ibu nan tuo-tuo, ndak tahu diuntuang. Minantu macam ni, cucu lah ado, ado juo. Ha. Di ma lataknyo awak? Jadi, ibu bapak, ambo harapkan, kok ado di antaro kito yang seperti itu, tolonglah, batal kaji kito, batal wirid kito, batal zikir kito, kalau itu kito perbuat. Tu banyak. Antah, alhamdulillah lah, aku ndak ado di siko. Tapi kalau di lua-lua, tu nan mambahayokan kini ko. Ibu-ibu labiah parah daripado nan mudo-mudo. Ha, itu. Jadi, ampek itulah malaikat nan datang kapado Nabi Muhammad, kalau berhubung kito jo Rasul, salawat. Kalau Jibril, tukang japuik di jimbatan Siratal Mustaqim, nan ka mambiang kito sampai ka pintu sarugo. Kalau Mikail, tukang agiah minum di padang mahsyar, aianyo banamo Talago Al-Kausar. Kalau Israfil, maminta ampunkan doso awak kapado Allah, sampai Allah mangampuni doso awak. Kalau nan Izrail, mancabuik nyawa awak sanang, bagaikan mancabuik nyawa para nabi. Tu bahubuang dengan Rasul, yaitunyo salawat. Jo Allah, salat, jo Rasul, salawat, sasamo kito, silaturahmi. Hubungan kasih sayang. Ako nan awak. Jadi, dijalin. Ndak buliah kito mamutuihkan silaturahmi. Apolagi awak basilaturahmi ko antaro awak dengan awak, dan labiah bana antaro kito jo urang tuo. Ko ndak buliah. Jangankan jo urang tuo, awak samo awak, kecek Nabi, "La yadkhulul jannata man qati'a, yakni qati'ur rahim." Tidak boleh masuk ke dalam sorga orang yang saling memutuskan, yaitunyo memutuskan hubungan silaturahmi. Ibadah kuat, puaso sunat Senin Kamis, tahajud ndak panah tingga, sumbayang duha satiok pagi, Tapi jo dunsanak ndak basapoan, taundur masuak sarugo. Sabab alaik pambawo itu bana nan tingga. Samo kini ko urang ka pai, Pak, jo oto ka Padang. Niniak mamak lah tibo, kapalo mudo lah datang, urang tuo sumando lah hadir, pucuak adaik lah nampak pulo, urang nan ka dianta lah sinan lo, tapi oto pambawo bana indak ado. Lai jadi awak sampai pai? Ha, samo takah ko. Jadi ko silaturahmi ko oto e. Puaso lai rajin, tahajud lai dak panah tingga, puaso sunaik Senin Kamis, sumbayang duha satiok pagi, tapi jo dunsanak ndak basapoan, ndak jadi masuak sarugo. Batua, sabab alaik pambawo bana tingga. Ilangkah pahalo puaso? Indak. Ilangkah pahalo zikir? Indak. Pahalo tu tetap ado, Pak. Alaik pambawo tu nan tingga. Ndak sampai ka hadratullah. Samo takah tadi, nan niniak mamak lai hadir, ungku lai hadir, kapalo mudo lai hadir, rajo adaik lai hadir. Baa kok ndak sampai tibo, oto pambawo bana indak ado. Baa ka tibo, ka mungkin bajalan di siko ka Padang. Ah, itu. Jadi, alaik pambawo amal tu bana tingga. Ma nan alaik? Silaturahmi. Ah, itu. Dan apo lagi antaro kito nan batali, anak jo induak, induak jo anak. Ko yang sangaik bahaya. Contoh, ado Aqabah. Aqabah sebelum menikah terkenal anak yang soleh. Taat ka dakek induak, kebetulan nyo anak tunggal, ayah lah maningga. Taat ka induak. Suatu kali peristiwa, Aqabah ko dapek istri. Kiro dapek ko donyo istri jayang lawah. Kalau dari inyo ka urang haram, tapi kalau urang ka inyo dapek nyo puluik. Dek karano sayang ka bini, sayang ka istri, nyo ikuik apo kecek bini. Da, kalau lah manikah kito, carito induak sagalo macam dak ado lai. Carito awak je lai. Ko nan urang padusi, isi narako samo jo bini Abu Jahal. Ko iko. Padahal seorang padusi bapikia, awak laki-laki ko lah barasiah jo dapek di awak. Yang manyalapaikan buruak aia mamandiannyo dari dulu tu induak e. Antah lah ado saparo tamakan tahi anak e ko di induak e dek manyalapaikan anak. Sadang makan awak anak buang aia gadang batingga makan bauih anak tu karajo induak. Lah anyih anak bamain, bamandian dek induak tu karajonyo. Babandaan batuka bajunyo basikolaan. Kini inyo lah rancak, sikola lah tamaik, inyo lah gadang dapek dek awak. Baa mangko sudah dapek, gara-gara awak lo tapisah laki awak jo induak e. Kok iko nan tajadi, mangango-ngango narako jahanam ka dakek awak. Laki-laki namonyo dayus, yang padusi ko namonyo urang durhaka. Kaduo-duonyo diobor ka dalam narako. Sainggo baa, Aqabah ko takah tu. Lah ditunggu dek induak satahun. Indak ajan jo Aqabah mancaliak induak ko lai. Ayah ndak ado. Induak sorang sabatang kara. Ndak ado mangecek. Jadi dek induak dek sayang ka anak. Kok ndak ado anak maliek di awak mancaliak anak, ari baiak bulan baiak. Tibo di ateh rumah duduak induak, bagotong royong Aqabah jo bini ko mancaci maki induaknyo ko. Basabuik nan indak tasabuik. Induak ndak ado kecek, aia mato sajo nan manjawek. Akhirnyo baa, turunlah induak parmisi. Walaupun ati ibo, tapi sayang ka anak ado juo. Baa ko takah ko kajadian anak. Pai, pulang. Pulang. Ditunggu juo anak lai tong taun, 2 taun. Nan anak ndak juo doh bacaliak induak. Dek karano ati Piak Putuih taragak ka anak satu-satunyo. Bacaliak jolah anak ko dek induak. Kalau dulu lai langsuang ka rumah, kini sampai di janjang. Langsuang dicaci maki dek minantu jo anak. Kok di situ, bak bumi dioyak gampo, co lauik dialau topan. Iyo ndak raso di badan lai dek induak. Abih sagalo aia mato bakaluaan. Ndak ado aia mato baraia lai. Nan induak langsuang babaliak pulang. Sadang bajalan tasungkua manangih, tagak juo. Sadang bajalan tasungkua manangih, tagak juo. Nan dado baresek. Di situ iyo abih raso barani. Baapuih di dado sadalam-dalamnyo. Iyo ndak ado anak. Dulu ambo punyo anak, kini indak. Baapuih di dalam dado. Ayo, akhirnyo baa, duduaklah saliang indak caliak. Sainggo batanyo urang ka induaknyo, inyo kecekkan di induak, inyo ndak ado punyo anak. Abih. Suatu kali peristiwa, sakik akabah. Sakiknyo sakaratul maut, tapi mati ndak amuah, iduik ndak namuah. Akhirnyo lah, sahabat maimbau Nabi. Tibo Nabi ka situ, "Eh, sahabat, masih iduik ndak induaknyo akabah ko?" "Lai, Rasulullah." "Tolong japuik induak." Dijapuik dek sahabat. Tibo di situ, "Bu, ibu ndak induak akabah?" "Kalau dahulu iyo, tapi kalau kini indak. Ambo ndak ado punyo anak." "Akabah sakik, Bu?" "Walaupun apo terjadi, akabah ambo ndak tahu. Ambo ndak ado punyo anak." Akhirnyo babaliak sahabat. Tibo di situ, baa induaknyo tu, wahai sahabat? Inyo mangecek, "Ya Rasulullah, dahulu iyo inyo punyo anak akabah, tapi kini indak lai. Kini tolong japuik baliak. Tolong kecekkan Rasulullah nan maundang. Kalau ibu ndak namuah datang, Rasul bana nan manjapuik ibu kamari lai. Tolong sambuik seperti itu." "Siap, ya Rasulullah." Babaliak sahabat. Tibo di sinan, "Bu, iyo, iko nan maundang ibu Rasulullah bana. Kalau ibu ndak amuah pai jo ambo kini, Rasul bana nan manjapuik ibu kamari lai. Anak kecek ibu, kalau manemo undangan Rasulullah, ambo datang. Tapi kok maliek akabah, nan akabah ndak anak ambo lai. Terserah ibu lah, yang penting ibu datang." Bajalan. Tibo di situ, "Assalamu alaika ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." "Duduak, Bu." Jadi, "Bu, batua ndak ibu induak akabah ko?" "Kalau dulu iyo, ya Rasulullah, tapi kalau kini indak." Cibuik-cibuik caliak akabah. Inyo sadang sakarat, Bu. Kalau ndak ibu agiah maaf, akabah ko awi dibaka mamatiannyo. Awi dibaka. Bakalah, ya Rasulullah. Nan akabah ko ndak anak ambo, ya Rasul. Dahulu iyo, kini indak. Bu, mohon, Bu, tolong ibu agiah maaf akabah sakali jo jadi. Tidak, ya Rasulullah. Nan akabah ko ndak anak ambo, ya Rasul. Anak ka diagiah maaf. Kalau indak kami baka akabah ko, Bu, inyo ndak ka mungkin iduik ko, Bu. Tapi mati ni awi dibaka. Kalau ndak ibu agiah maaf, apapun ya Rasulullah, silakan. Tolong buek maaf, nan Akabah ndak ado lai. Kalau nak kami baka ko, silakan. Akhirnyo, baa, disuruah sahabat dek Nabi, tolong cari kayu baka. Dicari dek sahabat. Lah dicari, lah takumpua di halaman rumah. Sahabat naiak ka ateh rumah. Oh, Rasul, kayu lah di halaman, tingga mambaka jo lai. Jadi, Bu, tolong sakali juo. Ibu agiahlah maaf Akabah, kayu lah kami siapkan. Ndak ado doh, ya Rasulullah. Akabah ko ndak anak ambo. Kami baka lai, Bu, silakan baka. Lah panuah ati duo ko tadi. Akhirnyo, bahiduikkanlah api di halaman rumah. Nan urang rumah tadi manga pandai, duduak bamanuang sajo. Tu pandai nan padusi tadi. Nan urusan jo sia? Jo ibu. Lah sudah dihiduikkan, a kecek sahabat Rasul, api lah iduik, lah nyalo, maengong jo baru Rasul ka ibu, Bu, tolong ibu agiah maaf Akabah. Akabah dahulu nan anak ambo kini indak lai, ya Rasul. Wahai sahabat, kecek Nabi, tolonglah angkek Akabah. Tibo sahabat. Pas ka maangkek, maengong jo baliak Rasul ka laki ibu ko, Bu, Akabah ka kami angkek, Bu, tolong agiah maaf. Indak, ya Rasulullah. Akabah ko ndak anak ambo. Alah, sudah diangkek. Lah tibo di janjang ka turun, Bu, kecek Rasulullah, sakali sajo ibu maafkan jadi, Akabah ndak anak ambo lo, ya Rasulullah. Akhirnyo baa, dibaolah turun Akabah ko dek sahabat jo Nabi. Pas mulai turun, tabayang di induak sakik malahian anak. Tabayang di induak nostalgia dengan anak. Sadang makan anak ka dimatian. Sadang manga anak ka disuruakan. Anak busuak anyia dimandian. Tabayang sajak mulai malahian, sakuduang ka dunia, sakuduang ka akhirat. Di situ induak mamikia nostalgia dengan anak. Kiro-kiro sameter lai ka dicampakkan ka dalam api, mahambualah induak ko dari rumah. Stop, ya Rasulullah! Langsuang baganti Rasul, inyo pangku anak ko dek induak ko tadi. Langsuang inyo cium, "Wahai anakku sayang, buah hati limpo bakubuang, sorang ko anak ambo, ya Rasulullah." Alah ibu maafkan Akabah ko, alah ya Rasulullah. Langsuang dibawo naiak ka ateh. Tibo di ateh ditiduakan, alah ibu maafkan, alah ya Rasulullah. Langsuang Rasul mambaco la ilaha illallah, Akabah mambaco la ilaha illallah. Pas kalimah katigo kali, Akabah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cubo bayangkan, ibu bapak. Di ateh dunia dijadikan dek Allah, apo lagi di akhirat. Oleh sebab itu, jalin silaturahmi elok-elok wak ka urang tu. Oh, kini nyo buruak awak gagah, buruak e dek mamuriah awak dulu mangko nyo buruak. Oh, lah tuo maksiat ayah, dek manyingula awak lah mancari pungguang nan ka malampok tu mangko nyo tuo. Jadi, jan sakali-kali. Ondeh nyo lah maningga, Buya baa, bisuak jalang kubuanyo. Baco Fatihah, baco Yasin, hadiahkan ka inyo, maminta maaf lahir dan batin ka urang tu. Jan diputuih silaturahmi. Jadi ikolah kaji ibu bapak, bahubuang dengan Allah solat, bahubuang dengan Nabi selawat, berhubung dengan sesama manusia silat. Mudah-mudahan dalam kaji ko, masak satangkai tolong tuai, masak sarumpun makan sabik. Boneh naiakkan ka rangkiang, ambo tinggakan di balerong, salah di ambo nan batang. Mungkin sekianlah kaji dahulu, mudah-mudahan berkah, labiah sajam satangah ambo lai tu. Mulai 9.30, kini lah ampia pulo jam 11. Kito bisuak ka bausaho pulo, ka bajago pulo, dan ambo insya Allah ka babaliak juo pulang, kalau bisuak pagi ambo ka mangaji pulo. Iyo toh? Apolah kaji ambo, sekian dulu. Mohon maaf lahir dan batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.